Ani besar selama je bethanai romo ki khalai mai asa awale di o bholi karachi skol kholo gya ani besar ang buma ang elbani buma oh bethanai na kare ni mai asa skol kholo gya ang buma ang elbani buma kholo gya kapang tini boyo tab khar kholo gya Hingga bab sanong bagi tini bahan hai video update ka dalti fajak bab sanong thamel dai tai tanu no kam ke sama kana tini video bo heng no ga bab sang tini video ka blind wana masing jatam ne bab sanong video no puila ona screen no no kam ke sama kana ba kam ke boji mangana tini video bo heng no ga upno te ne bab sanong ke tini video no puila jimi paitum jala nai thongdi tam ne bab sanong video no screen ro klai ngai no ko video no bisingte boji ma yang ngai manai ga upno te ne bab sanong ke video no screen klai oi nai ma ka blind no sarai paling ke bab sang sing pichi kok sewa hai sing sin video no sang nan ma ka thong mai dai ga bab sanong video no kita kam ke nai thongdi Hingga bab sang thanai sala hai sini manai Albert de Broma hostel bisingo koto sarawai theijang manmani hingga abno tab gujrati saiman la yatam ni mara sabo butar ka na saksa jung de thika abno tin ne bab sang tinin chalotte hoisa sini manai Albert ni bini ba pabo sang pelaino kap ka bai belaino social media wa viral ngai phaiga ka abno bab sang no khanai tong di tam ni mara sini manai Albert ni bini ma babo sang saka sini manai Albert no je botharnai no karin mai nangke o Borkatal Cintaram Our Lady Holy Cross English Medium Hostel Khologia hanai nai ge pelaino si khokoi nai saka te bong kamni boro ro pelaino ko bang saklai nai salai ka ge bab sno puilana video screen no go kam ke sai mangara ge phari bab sang main topic tharan sang hai sang sini monai Albert ni binima bab song ni mam ni bisingti thaja thani ko khnai ne ne ge bab sno bo kam ke khai dong ni tamne wala bab song no bo bong no mam ni bisingti budi marana bage phani ge bab song bisi kok seu hai sang sini Mana Albert ni bin bawa song ni maaf di no kita kaham ke naik jalan. Ani besar selama je bethanai romo ki khalai mai asa awale di o bholi karachi skol kholo gya ani besar ang buma ang elbani buma oh bethanai na kare ni mai asa skol kholo gya ang buma ang elbani buma kholo gya kapang tini boyo tab khar kholo gya ani beselano Butharmani bagai je bethanai tiklani me kai oh i skol awale di holi karachi skol kholo gya ang elbani binima kholo gya tai kholo gya Jepuru karin man ka apur khulung nai Jepuru karin man nai apur khulung nai 10 বছর 20 বছর ani beselano je bethanai romoi manka skol onung nai Norok ning nong besar thimani ke thanawa affair ka khaya khayako tabok sejara ani besala thimani ang thanawa affair khayako ang tabok khanyai ani besa jelano je romo tikelai rinai sabo bota ya hangase skol onung nai ang affair khayako khanyai khana nin besano bethamani jagawa sab no norok sogong ani beselano bethanai hingga ang tabok kapang kharjak ang kapang no sogongo kapang betharo already kapang betharo tai botang bage khana na ang bona mia sai hojak mona nang already osode nangna toi joni de ang osode nangna singna jeno no rengna dujona osode no ang to siniya ang nutong nai nang bang ba kheri ge nai erpore sabo botha ya ring lai nai ang sai horong khna media bhainai nang already osode toi jongde botang to yasa botang khana na kapang betharo ani besela botang khana na ang bona mia sai hoda nang already tongde ang nang bayang ba khering nai hinai botang e khar kapang betharo tabo khapa botai khana na tai khar norok tini phaji dang ka bono ang bona sai hoka mia boro sister chong ba thangwa ni nogo hingga ang bona saka munai nang already osode nang no rengde hingga boso obo joto sombo bia joto haigela kunjau nang hobor ka daiga hoja
nung uso den hopper kan nung bai horma ka nung to pertang toi maya ngai nung uso den na toi maya nung kok saya angka gai pher tong on sai ka hor ni bisi jo hor ni besang na sai ka kol khayoi nung khana uso den already to ni de nung already tong de ngai to bai maya hangka gai ang khana me de toi nung kok sa bai maya uso den na kok sa ri maya hangka bipotong hela kapang no kapang tini tamu kar kapang butaro oro kapang butaro ang sai ma no kapang butaro botangi bonuk jesa ang bono mia sai hoja botam buta botam phaya bin para ke boro kapang ni para bora ang sai meya bufano sungdi bufa bo okay or tam khlai kamu boro nakini khayo warden da warden hne sawa tai nakini bo khayo bo uso de nong na pora phurungo ani ang sajela sono nga ang bono mia sai hamani botang tongya nga bo butata khabang butaro ma pura khabang butaro cái oi school ke nor tang ke bondo khlai nei na daily jaba ke asok tong ni na tam daily aso kya je ang kacha kenai hore nai uso den ta ani nokhla te si phanya na ngo uso den sabo phai ang lama ka so tong nai nang saboni nang saboni kok bai school phai nai ang bono ofili honai erpore sisa songbai phai malai phai nai norong nang sajak ani besala thimani regeri norok te khalai mai aksak ang oi school on khaya nei sajak sabo on khanya cho khachena ta ang elban bima an besala thijak ang hawa basa tongphano ang boroma tong sajimaya ani ang sajela bo besa khuji khalai bo musa bo besa kha hamoi bo kek paye kek ra bo bini dolang na mukhango chiloi bo keksa masara ba musa bo kha ham yang ka kondino masai maya ani basa jela chachong thuya khabang botaro ra khabang botaro pura khabang bo khabang botaro botange khabang nok jagya nin abodo sing boy malamen pore no bojodi ring hoka sing bin de thanai nge ke sing phen somyon ke boy kok salai ne tang gui obai kan gete kaisa nin busano nin busano buthar mani bathi mani tam bahai ke angka obono jasai khaini de ni police ok na rok bufur thangnai khona thangnai khona ke khona thangnai jasai khaini jasai khainai di ani ang sajela bo sachungna thuya bo bono nakini khainai khapang botang ikhar obono bo sar songna police rongna sanai borok rigiti khalai ridi gache school on nai nimbong shar sidikisa ani bomo himani debroma ang elbani binima ani ang sajela thujak ang bukha koborong tongo nimbong kisa jidi ani bumung bijoy debroma ang elbani bim babu ang or school basa logo agiwa jatun bortomano tabo ang mana ani busakre ang bukko dukhon ang tongo portinin nuk tomo tabo chalok tongo sapi adi no nuk tongo bono doga khulogoro ho apuro e amoni bagai ang eno dukho tabo school bondo ang sarkha phalar songo basaka or sister botongo jaga pura bodo tongai je somoy ani baba ni purup maya sak pojonto school bondo kento tinan baba thene khana sabo thunya oboto kaisa borok tongai ble borok to buthari lo ing thangnai dini bora ani baba to thika an baba thika bo motai chakha ha ani lo khana tai kaisa thei purukai borok to butanai tai kaisa theyo ne bini hostel bai thanai e amoni bagai ang jotono parents no guardian no koina mutungo omono jotono tikanya bagai chini o guardian hostel ni borok gorong no abono kobong na mutunguta jotono omono ja saikai e omono tikanya bagai kento school kai boddo tongnai no acha jodi kholo kata na rok obake saman pore bo jodi school kholo ke na tam khancha जों दरबार खायनाय सुरिया जों फाया नरक सामने कबाय फायनाय माना खायनाय चिनेल कारो ताइ खोलग्रि म चिनेल का चिनि पारा अजागा चिनि पारा चिनेल का मोर जों साबा हाय मुता चिनेल कार म जों ताइ खोलग्रि साबा हाय बाद जे थैमाने जे बरक दामखाय थैनै जोंनो सावै रिया पॉइंट न जों स्कुल खोलग्या 10 বছর 10 বছর বান তনে নাই जों 20 ka 20 ton নাই কিন্তু খোলনা পতি পে তো লইফান সংনাই আং ninbo muktam সম্পাতি বিনি নানা Hingga bab sanok kami khanai man khna sini munai elbars ni bini ma babu songni khokte ba bongni ma pli ni bisingte
belai no sini nai albar ni minima bawa sung belai no sini kok kok isaga tam ni male busa se thei thang jana ke to belai no dokon ni bo kok no ga apno te ne bab song ang nong na te jai nai nong nang so bai chukro bai sai khana ro na ga bab song bi no kisa pulan tim pai dong te kam ke nai tong di hingke bab song sini manai albars ni minima bawa sung saka sini manai albars no bothar nai no kari man ja sako hostel lo bondo khlai nai no toni nani nei saka te kholo ya nei saka brok pal pal khe siri khogoi belai kheno siri khogoi salaika gai te amni ya glos warden no boss ni manai albars ni minima bawa song ringkha tam ni male obhai salo media sohotei nai salai ni bagai phani hinai sini manai albars ni minima bawa song warden no saka gai a warden a salo phaya ngai nai sini manai albars ni minima bawa song belai no te tension ngai nai belai no social media no na hoi nai ma karika ga amni ya golo kai manai albars ni minima bawa song warden no eba nai khani khlai nai no botharo hine nai kok se jamung khlai i tongka ga amno vibe song belai no wana masing te tam ni male obo hai kothana rok khana hoi nai belai no wana ka angmo ga vibe sang nok bo kam ke khnai ma khana bong ni mam ni bising de eba ang nong no bo jogai sai khana mar ni bising de no wo kam ke boji ma khana ga vibe sang bisi kok sana thong ni tam ni male vibe sang nong nang hai no video update kadal kadal bas nang salo te wisa to boi phai dong ga vibe sang sini channel by sal brum brum nok kereng tong di ga vibe sang jodi so video na sing sa de sana video no like sa klan na tapong di tam ni male vibe sang nong no video belai no kostok lai ne sana mai map no te jodi so vibe sang nok tin no sini ardino channel pelang nok sin channel no subscribe klan na tapong di tam ni male vibe sang sung video upload klan kan nok sin video ka ta lai na bagai ega vibe sang te jodi so ko video na asike ka ko bai cha ta ke no ko video na kicha mai doi klan na share klan na tapong di tam ni male vibe sang te sini te tau te bo song lo ko song bo video na nai nai boji manan bagai te choi manan bagai cái bếp xong thế chalo mất rồi thế này ga hai hai đâu với xong chalo tôi cho mà làm cái này cái bếp xong nó bé lấy nó bé lấy hàng bây giờ rồi vì nó phải làm chim này này cho bạn bagai cái bếp xong thế chalo mất rồi thế này